Apasolunde tikambe nkhani ina yachisoni makamaka nkhani yokhudzana ndi m'bale wathu wina amene mukumona pa screen ponso amenero dzina lake Chipiriro Laston anali wakhungu la Cherubino monga mmene tikuoneramo komatu ndetu kuphedwatu muja mosakhala bwino kuphedwa kwaketi kumupha kumudula nde kuti no basi no miyendoyi kusachoka pamenepo anachita nde kuti kumuphwanya ndi chitsulo mmutumo chikupakana kuphwanya chigaza chake. No. Zochitikadi izi ku Malawi so sadeti zopsa kwambiri koma tifotokoze bwinobwino kunena kuti panali pa 9 Machi chaka cha 2026 chomwe chino pamene kunapezeka zonena kuti munthu winatu yemwe dzina lake ndi Chipiriro Laston kuchokera m'mudzi mwa Chilembwe kumenekotu kwa Senior Chief Masumbankunda ku Lilongwe anapezeka zonotinotu anasowa. Munthu uyu ndi wakhungu la Cherubino monga mmene tikuneneramo komatu kusowa kumeneko sizoti kunali kusowa konoti kapena wapita kwina kwake kapena afuna kangokhala kwina kwake kuti basi safunanso kupezeka m'mudzi mwa Chilembwemo. Ayi ndithu kunali kuonera kuti munthu uyu anali atapangidwa chipongwe kuphedwa. Anthu anafufuza komatu osampeza mpaka na anthu kuti nanga tipanga bwanji kumangovomereza zoti nanga tipanga bwanji no basi. Komano zinapezeka zonoti nthawi imeneyotu anapangidwa chipongwe ndi anthu okwana 4 ndipo pa anthu 4 pamenepo panalinso munthu mmodzi yemwe dzina lake ndekuti ndi Musa Masano wa zaka 46. By the way, Chipiriro ameneyutu anali ali ndi zaka 36 pamene Musa wakuphayu anali ndetu ndi zaka 46. Musa pamodzi ndi anzake atatu anamugwira Chipiriro ndikumpanga chipongwe ndetu kunalitu kummenya ndi chitsulo mmutumu mpaka nakuphwanya chigaza chake ndithu. Basitu munthu mmadziwa injali imene sinjali yamasewera munthu uja kupezeka zoti kumwalira pamenepo basi waja kutenga thupi lakelo ndekuti kukumba dzenje nokuti amukwirire koma sanamukwirire ndekuti ndikumudula miyendo yonse iwiri kudula kudzachoka pamenepo ndikudzamudulanso manja onse awiri kenako thupi lotsalalo ndikulikano tsopano mu dzenje limenelo kukwirira basitu anthu ndekuti kusakasaka osampeza munthu nekunapezeka zonena kuti Musa Masano akutitu basi kumakasakasakano makasitomala ako ndilitu ndi dilu ndili ndi mafupa a munthu wa Cherubino, mafupa a Robino ngati mukufuna business yanu iziyenda bwino ndekuti no basi tangondipasani ndalama mwakuti kumatsatsa nana akatsatsa kwa munthu wina kula amene ataona zonoti mafupa a Cherubino iye amene ndiopseti mpaka na point imeneyo basi tikutani kukayinena nkhani ja ku polisi uyu tanabwera udzanditsatsatu mafupa a Cherubino wakuti fika kamugwira kummanga iwe zona kumfinyafenya waululadi andi zona adi mafupa wadi ndili nawo fupa limodzi lachani la mwendo umodzi so ndekuti kudzatero kummanga munthu uja takumanga tiye fotokoza bwinobwino ndimene amaulula zonadi ifeyo tinayipote kwa anthu 4 tinamupha ndani Chipiriro Laston tinamukwirira ndekuti kulondolozatu mpaka na pamene anamukwirira paja pamenepo kuti kwachita kufukula zina zilichonse kupeza thupi lakelo ndekuti lawonongeka mudzi wa 2 months miyezi iwiri ndekuti ndiyochuluka kwambiri basitu ndikupezeka zonoti kutani kumutenga thupi lake lija basitu ndekuti ndi mwina ndetu fupa la mwendo umodzi uja nangasi ndekuti no mapatsi enawo mafupa enawo ndekuti akumanza komanso ndekuti ndi mwendo umodzi winawo sanapezeke basitu munthu uja kukatani kukayikidwanso ndekuti m'manda bwinobwino kumenekotu ndekuti kunali kumudzi wa Chilembwe omwewo ndithu kwati Masumbankunda kumenekotu ndekuti ku Lilongweti. Uyu tsopanono Musa Masano wamangidwa nde atamangidwa zoncho apotiwaula zonoti analiponso ndekuti anthu enanso atatu amene sakupezeka pakanali pano apolisi tsopano alonchatu ndekuti kafukufuku kuti apeze anthu ena atatuwo amangidwenso amenewo mwinanso angakwanitse kupanga likava kapena mwina mafupa ena otsala aweti komano what a sad news kani kumaiva zosakhala bwino kuti izizi zikuchitikanso kuno kuzinakapitirirabe
Ndimaona ngati kunena kuti mwina mwake zinatha, ayi ndithu anzathu akhungu la Cherubino akukumana ndi zotero. Apolisitu anapita ndekuti ku maliro amenewo a chipiriro Laston ndipo ayankhula zotera kuti police assured safety for people with albinism. Malawi Police Service has assured people with albinism their safety and security, saying the law enforcers will continue to arrest anyone targeting them. Akuti apolisitu ndi zonena kuti atsimikizano kwa anthu amene ali ndi khungu la Cherubino kunoti abweretsatu ndetino chitetezo chokwanira kwa anthu amenewa, ndipo apolisi akuno ku Malawi atsimikiza kunoti chitetezo cha anthu amenewa ndeti chikhala chikuyikidwa m'malo mwake, komanso ndekutitu anthu amene amayang'ana zonotino malamulo azikhazikitsidwa apitiriza kumanga wina aliyense amene adzipezeka zonena kuti akumatchera ndale kapena kumalondoloza anthu amene ali ndi khungu la Cherubino kuti apange chipongwe, ndekuti apolisi akhala agwiragwira kuti anthu amenewa amangidwe onse ndithudi. Anyways, kumakamba zonena kuti monena zonse inuyo nanga bwanji uyu wapezeka zonena kuti mpaka anatisiya mpaka kuphedwa yonse. Imfatu yopweteka imeneyo, imfa imeneyo ndi imfa yonena kuti kumamwalira koma uli mululu woopsa kwambiri, kuphwanyidwa chigaza. That's not something what kumachitodabwa zonena kuti even kuti uphwanya chigaza cha nkhuku ili moyo kajeni chikumpuntima chimachita iweyo mpaka kumakudinda. What about human being? Bwanji pa munthu? Ayi ndithu kumuphwanya ndithu chigaza ngati kunoti si munthu, ngati ndi chinyama china chaketi, ndikumakasenda even miyendo ija kumakasenda ndekuti khungu lonse nkumachotsako mafupa. My goodness, my guys, what kind of are you human beings? Inu ndinu anthu inuyo? Anthu onena kuti muli nako ndithu ka umunthu mkati mwanumo. Ayi ndithu for real to happening kunoko ku Malawi. Anzathu amene ali ndi khungu la Cherubino, honestly these guys are not safe. Amatengedwa ngati kuti si anthu, ngati kuti mwina mwake basi ndi zina zake ndithu zinyama zina zake. Ma guys amene you are in charge of ndekuti akuyang'anira chitetezo m'dziko muno, apolisi, asilikali, can you make sure kunena kuti these guys akutetezedwa? And tinakambakonso mbuyo moti kunoti anthu akupangidwa tageti kuti nonde kuti mukika ndondomeko zotani kuti zimenezi tisamamve nkhani ngati zimenezi ndi zinthu zokhudza kwambiri. Anthu akubanja amene abale ake amene achipiriro Laston, how do they feel driven? Just think of how do they akamamve bwanji kuona m'bale wawo osangonena kuti anapangidwa chipongwe, koma even chipongwe chake kumudula ndekuti manja, kumudula miyendo, kumuphwanya chigaza. Guys, this is very very sad. Anyways, what can we say? Tikambe zonse mzimu wa maremu chipiriro Laston kutengedwa ndekuti mosalakwa akuphedwa, mzimu wawo ukause mumtendere osatha. Mulungu apase ndithudi chiusiro chosatha ndipo kuwala kosatha kuwalitse maso awo ause ndi mtendere. Kubweranso ndekutitu awa amene anapanga chipongwe chimenechi, polisi kwera ithane nawo amenewa ndithu ndipo onsewo agwidwe, ndipo apo akuthamangitsa of course kuti agwire anthu ena atatuwo akumane ndi lamulo. Kubwera ndekuti akubanja komanso abale ma friends ndi ena otero, pepani kwambiri pamene patu mumakhala ndithu mwalaluza. This is a big loss and a very painful one, kuluza kopweteka kwambiri. Pepani Mulungu akukuteni makamaka mu nyengo imeneyi pamene mukumulira m'bale wanu mnzanu chipiriro Laston. Akuti